FONGTIL apresia ho Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino Lopes, ne'ebé partisipa iha serimónia graduasaun PSHT, hodi enkoraja no motiva graduadu sira, inklui arte marsiais hotu, atu mantein pás no estabilidade iha rai-laran. Diretór Ezekutivu Fórum Organizasaun Non Governamentál Timor-Leste, FONGTIL, Valentim da Costa Pinto, ba jornalista sira iha edifísiu FONGTIL Caicoli, Dili, tersa-feira semana ne'e. Valentim konsidera Vise-Primeiru-Ministru ne'ebé hanesan mós membru PSHT, abertura serimónia graduasaun membru PSHT tinan 2023, fó nia diskursu ne'ebé furak, enkoraja no motivasaun di'ak ba graduasaun sira. Ami-nia hanoin sebenarnya be, buat ne'e di'ak invés tanba atuál ita-nia na'i Vise-Primeiru-Ministru Asuntus Sosiais mós hanesan membru PSHT, ya, ne'ebé ke bainhira kuandu nia halo abertura, nia halo diskursu ida ke furak loos, ne'ebé ke fó enkoraja, fó korajen, fó motivasaun di'ak ba graduadu sira ne'ebé ke atu sa'e hanesan barga, nia mensajen di'ak loos. I, invés de ita tenke ida-ne'e kontinua bele motiva ba organizasaun arte marsiais hotu-hotu, atu bele promove pás no estabilidade, tanba atividade ne'e hanesan ofisiál ona, i governu iha rekoñesimentu kona-ba prosesu ne'e, ne'ebé bele be aproveita hanesan kbiit hanesan Vise-Primeiru-Ministru, mós hanesan membru PSHT, karik nia bele halo ezersísiu ruma, bele orienta di'ak liután ba be kuadru sira para bele halo atuasaun, prevene para atu konflitu sira ne'ebé ke bele akontese iha loron balu kotuk bele para ona i kontinua promove pás no estabilidade. Nia mós husu ba organizasaun arte marsiais hotu atu kontinua promove pás no estabilidade iha rai-laran, tanba atividade PSHT nian ne'e konsidera ofisiál no governu iha koñesimentu kona-ba prosesu tomak. Tuir Valentim, governante Assanami hanesan kbiit Primeiru-Ministru no nu'udar membru PSHT, nia bele halo ezersísiu ruma, orienta di'ak liután kuadru sira, bele halo atuasaun hodi prevene aktu konflitu sira labele akontese, maibé kontinua mantein pás no estabilidade. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.